Marilah kita lihat suratul An'am bermula ayat 154. Surah Al-An'am Al-Quran muka surat 149. Ayat 154 suratul An'am. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. Dan janganlah kamu mendekati harta anak yatim kecuali dengan cara yang lebih bermanfaat sehingga dia mencapai usia dewasa, dan sempurnakanlah sukatan dan timbangan dengan adil. Kami tidak membebani seseorang melainkan mengikut kesanggupannya. Apabila kamu berbicara, bicaralah sejujurnya, walaupun dia kerabatmu. Dan penuhilah janji Allah. Demikianlah dia memerintahkan kepadamu agar kamu mengambil peringatan. Dan sesungguhnya inilah jalanku yang lurus, maka ikutilah ia. Jangan kamu ikuti jalan-jalan yang lain yang akan mencerai-beraikan kamu daripada jalannya. Demikianlah dia memerintahkan kepadamu agar kamu bertakwa. Kemudian kami telah berikan kepada Musa kitab Taurat untuk menyempurnakan nikmat kami kepada orang yang melakukan kebaikan, untuk menjelaskan segala sesuatu, dan sebagai petunjuk dan rahmat agar mereka beriman akan adanya pertemuan dengan Tuhannya. Dan ini adalah kitab Al-Quran yang kami turunkan dengan penuh keberkatan. Ikutilah ia dan bertakwalah agar kamu mendapat rahmat. Kami turunkan Al-Quran itu agar kamu tidak mengatakan kitab itu hanya diturunkan kepada dua golongan sebelum kami,
Yahudi dan Nasrani, dan sesungguhnya kami tidak memerhatikan apa yang mereka baca. Atau agar kamu tidak mengatakan jika kitab itu diturunkan kepada kami, sudah tentu kami mendapat petunjuk daripada mereka. Sesungguhnya telah datang kepadamu penjelasan yang nyata, petunjuk dan rahmat daripada Tuhanmu. Siapakah yang lebih zalim daripada orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah dan berpaling daripadanya? Kelak, kami akan memberi balasan kepada orang yang berpaling daripada ayat-ayat kami dengan azab yang berat kerana mereka selalu berpaling. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wahdina siratakal mustaqim. Allahumma 'allimna ma jahilna wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah Azza wa Jalla berfirman di dalam suratul An'am ayat 153, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi dzalikum wassaakum bihi la'allakum tattaqun. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, ayat 153 daripada suratul An'am ini adalah kata putus daripada Allah Azza wa Jalla bahawa jalan keselamatan di dunia dan akhirat hanya satu jalan. Apakah jalan itu? Allah Ta'ala berfirman, dan sesungguhnya inilah jalanku yang lurus, maka ikutilah ia. Jangan kamu ikuti jalan-jalan yang lain yang akan mencerai-beraikan kamu daripada jalannya. Demikianlah dia memerintahkan kepadamu agar kamu bertakwa. Ya, hanya ada satu jalan. Tidak ada jalan yang lain. Jangan diikut nak kata ada petikan lagu ya. Pelbagai jalan, matlamat satu. Ya. Jalan keselamatan dalam Islam satu jalan aja. Ya. Jalan agama Islam. Jalan agama Allah. Jalan yang menurut Al-Quran dan As-Sunnah. Tidak ada jalan yang lain. Sesungguhnya maksiat yang paling besar ialah kufur kepada Allah Azza wa Jalla. Ya, miftahul jannati qawlu la ilaha illallah. Kunci bagi pintu syurga itu ialah perkataan la ilaha illallah. Ya, mungkin ada yang akan berkata, yang si ngucap dua kalimah syahadah ya pun ada maulah masjid you. Si kan Tuhan si nyelamatnya hari akhirat kelak.
Ya, jangan terpedaya dengan perkataan-perkataan seperti itu. Abu Talib, apa yang ditolongnya dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Semua benda ditolong oleh Abu Talib. Sehingga sanggup hampir mengorbankan nyawanya sendiri. Sewaktu Nabi sallallahu alaihi wasallam dan umat Islam di Makkah dikepung di Syi'ib Ali, ya, dipulaukan selama 3 tahun, sehingga orang Islam hanya makan daun-daun saja. Cerita boikot tu cerita lama. Cerita lama. Orang kafir Quraisy di Mekah udah dapat nak berhujah dengan orang Islam. Apa ujung yang dibuat? Boikot orang Islam. Ya. Boikot orang Islam. Ditulis perjanjian itu. Ya. Jangan kahwin dengan orang Islam. Jangan berdagang dengan orang Islam. Jangan beli barang orang Islam. Jangan kelakar dengan orang Islam. Jangan berurusan dengan orang Islam. Ditulis. Diletak dalam Kaabah. Dan orang Islam dipencilkan. Diboikot. Di satu lembah di Makkah yang dipanggil Syi'ib Ali. 3 tahun. Tu diajak boikot. Sampai tak ke 3 bulan. Lalu ngercuk. Ya. Abu Talib membantu Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai ke tahap Abu Talib sanggup duduk dalam Syi'ib Ali, kelaparan bersama-sama dengan orang Islam. Ya. Apa yang ditolong oleh Abu Talib terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam? Semua perkara. Tetapi dia tidak mengucap 2 kalimah syahadah. Masuk Islam. Masih kafir. Apabila meninggal dunia Abu Talib, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amat sedih. Minta kepada Allah beri pengecualian kepada Abu Talib. Ya. Allah Ta'ala tegur. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha'. Sesungguhnya kamu tidak ada kuasa, tidak ada hak untuk beri hidayah kepada siapa yang kamu kehendaki. Ya, tetapi Allah lah yang beri hidayah kepada sesiapa yang dikehendakinya. Sebab ya tuan-tuan, jangan terpedaya dengan agama baru. Apa agama baru ya? Agama yang menyatukan semua agama. Apa alasan tidak kelak? Ni ada agama nyuruh curi. Ada agama nyuruh merompak. Benarkah? Benar. Lihat apa berlaku di Palestin gini tu. Mereka melihat orang Palestin umpama haiwan, bukan manusia. Ya, sehingga bayi pun taknya sanggup bunuh. Apa sebab? Kata sidak kelak bayi tu lepas 2-3 tahun melawan taknya balik. Tidak ada peraturan perang dalam dunia. Baik zaman orang Islam, zaman orang bukan Islam yang nyuruh bunuh sidak bayi. Ya, sidak Israel tu aja pun kerja. Sebab ya kunut nazilah kita teruskan. Ya, minta tolong dak imam-imam yang dah berhenti kunut nazilah ya terus baca. Belum habis cerita tu. Ya, belum habis cerita tu. Ya, belum ada majlis Islam nyuruh berhenti bah. Ada sebagian masjid dah si macam dah. Tahu kita lah ada arahan ke apakah setakat kita tahu. Belum ada orang nyuruh berhenti. Ya. Jadi tuan-tuan, jangan mudah terpedaya. Ya, dengan ungkapan-ungkapan kononnya kemodenan yang menyatakan bahawa semua agama sama. Tidak. Tidak. Ya, Allah Ta'ala sebut situ ayat 153. Tapi masalah kadang ada setengah orang nak Facebook ya lebihnya percaya daripada Quran. Nak ungkapan tak siapa-siapa ya lebih darinya dengar. Ya, apa kata Allah Ta'ala dalam ayat 153 surah Al-An'am? Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uh. Sesungguhnya inilah jalanku yang lurus, ikutilah ia. Si cukup perintah, dia beri larangan. Wala tattabi'us subula
fatafarraqa bikum an sabilih. Jangan kamu ikuti jalan-jalan yang lain. Maksudnya jalan kesesatan itu terlalu banyak. Ada nyembah sapi, ada nyembah patung, ada nyembah apa lagi. Ya, subul, pelbagai jalan. Jangan sekali-kali kamu ikut jalan yang lain. Kalau kamu ikut, nescaya kamu akan berpecah belah daripada jalan benar yang ditentukan oleh Allah. Zalikum wassaakum bihi la'allakum tattaqun. Inilah yang Allah Ta'ala pesan untuk kamu, wasiat untuk kamu. Kalau kamu ikut apa jadi? Nescaya kamu jadi orang yang bertakwa. Susahkah perintah Tuhan? Tenang. Ikut satu jalan aja. Ikut satu jalan aja. Jangan ikut jalan lain. Perintah senang. Tapi gini nak maulah. Senang kan ikut? Belum tentu senang. Orang lain dipabalinya, dipabali juga. Ya, orang lain ngajatnya, ngajat juga. Salahkah pergi gawai? Salah. Yang salahnya minum. Yang salahnya jadi tok batin sama-sama. Ya. Ya, yang salahnya akidah mesti jaga. Bolehkah kita pergi majlis perayaan bukan Islam? Boleh. Tapi jangan jadi tuan imam. Jangan jadi makmum sama. Ya, masalahnya, ya, konon karena toleransi tadi, jadi makmum dan imam sama. No, ya, yang jadi masalah kita. Salahkah kaul? Salah. Tapi turut sama merik makan dan antu laut. No, ya, salah. Lewat juga kita. Adat budaya asyik boleh. Ada adat ya agama. Ada adat ya agama. Ya, wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'u. Sesungguhnya inilah jalanku yang lurus. Siapa madah? Allah Azza wa Jalla. Maka ikutilah ia. Syekh As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, sewaktu menafsirkan ayat ini, beliau menyatakan bahawa setelah Allah Ta'ala memerintahkan pelbagai perintah yang besar dan syariat-syariat yang penting, ya, dalam ayat 151 sebelum tu, kita telah mendengar 5 titah perintah Allah, ya, iaitu perkara yang Allah Ta'ala haramkan, jangan syirik, jangan derhaka mak bapak, jangan membunuh anak, jangan melakukan perkara-perkara zina dan maksiat, jangan membunuh jiwa manusia. Kemudian dalam ayat yang ke-152 Allah Ta'ala tambah lagi 4 perintah. Jangan makan harta anak yatim. Ya, jangan menipu dalam timbangan dan sukatan. Apabila bercakap, bercakaplah dengan adil walau dengan kaum kerabat. Yang keempat dan yang ke-9, apabila berjanji dengan Allah, tunaikanlah janji. Dalam ayat yang ke-153 Allah Ta'ala beri 2 perintah. Yang pertama, ikutlah jalan Allah. Yang kedua, jangan ikut jalan yang lain. Ya, kadang perintah Tuhan nak jelas tidak tu lah. Macam-macam orang suka menafsir. Ya, benda sudah jelas. Ya, kalau inilah jalan Islam, saya ada jalan lain. Apa jalan Islam? Mengucap doa kalimah syahadah. Jangan syirik. Ya, apa jalan Islam? Solat 5 waktu. Perang kita tu, gini nak semayang. Ada cara semayang waktu perang. Hatta waktu perang pun si gugur perintah semayang. Ya. Tu baru meeting, sudah gugur perintah semayang. Ya, jangan mun aku keluar meeting kelak, kena buang kerja aku, siapa yang beri makan getah anak bini. Tapi mun berak boleh. Target ni lebih besar. Masuk jamban kah semayang. Mun sakit perut, bolehnya keluar. Tapi nak semayang, jangan dia nak orang alim gila kita kelak. Masuk jamban, sepak. Ya. Jalan agama tu
Mudah. Mudah. Disuruh berkata benar. Ya. Susahkah atau senang? Senang. Mun mau madah. Yang susahnya bila si mau madah. Salah tu bos. Susahkah nyebut? Ya. Salah tu bos. 3 perkataan dah. Salah tu bos. Dengan betul ya bos. Sama aja banyaknya. Tapi balik pilihan kita. Wa anna hadha sirati mustaqiman. Inilah jalanku yang lurus. Sebab itu Allah Ta'ala sebut pada penghujung ayat 153. Dzalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Inilah pesanan Allah untuk kamu. Mudah-mudahan kalau kamu ikut, kamu jadi orang yang bertakwa. Ini ada susah untuk bertakwa kepada Allah. Ikut satu jalan. Hidup tu si lama, tuan-tuan. Si lama. Tanya dengan orang umur 90. Lamakah? Si lama. Sekejap aja. Ya, apatah lagi yang umurnya 60. Lagilah pendek. Ya. Asy-Syaikh As-Sa'di rahimahullahu taala menyatakan, "Wa anna hadza sirati mustaqiman." Sesungguhnya inilah jalanku yang lurus, yakni hukum-hukum dan seumpamanya yang telah dijelaskan oleh Allah di dalam kitabnya, yang telah dijelaskan kepada hamba-hambanya. Inilah satu-satunya jalan yang akan menyampaikan kamu ke tempat kemuliaannya, yang mudah lagi pendek. Fattabi'uh, ikutilah ia, nescaya kamu akan berjaya dan berbahagia di dunia dan di akhirat. Wala tattabi'us subula, jangan kamu ikuti jalan yang lain yang bertentangan dengan jalan ini. Fatafarraqa bikum an sabilih, nescaya kamu akan berpecah belah, yakni kamu akan tersesat ke kiri ataupun ke kanan. Apabila kamu tersesat daripada jalan yang benar, maka kamu tidak ada pilihan melainkan menuju jalan masuk ke dalam neraka jahim. Dzalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Inilah pesanan Allah untukmu, mudah-mudahan kamu bertakwa. Kata Syekh Sa'di, sekiranya kamu melaksanakan apa yang telah dijelaskan oleh Allah dengan ilmu dan amal, nescaya kamu akan termasuk orang-orang yang muttaqin dan menjadi hamba-hamba Allah yang berjaya. Dan jalan yang satu-satunya inilah yang akan membantu kamu mendapat keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Seterusnya tuan-tuan, dalam ayat yang ke-154, Allah Subhanahu wa ta'ala bercerita kepada kita tentang kitab-kitab suci yang Allah Ta'ala turunkan kepada hamba-hambanya. Thumma atayna Musa al-kitaba tamaman 'ala alladhi ahsana wa tafsilan likulli syai' wa hudaw wa rahmatan la'allahum biliqa'i rabbihim yu'minun. Kemudian kami telah turunkan kepada Musa Alkitab. Apakah Alkitab yang diturunkan kepada Musa? Kitab Taurat dalam bahasa Ibrani. Sama dengan bahasa orang Yahudi kini itu. Ya, bahasa Yahudi kini itu tah bahasa dari sini. Bahasa Ibrani. Ya, bahasa kitab Taurat. Dan Taurat yang ada pada mereka pada hari ini adalah Taurat yang telah diselewengkan. Mereka tidak membaca Taurat yang asal. Yang mereka jadikan panduan ialah Talmud, yaitu syarahan-syarahan kepada Taurat itu sendiri. Dan Talmud itu ditulis 300 tahun setelah wafatnya Nabi Musa. Sewaktu mereka, orang-orang Yahudi ini, menjadi hamba abdi setelah kalah perang dengan kerajaan Babylon. Dan yang dibawa oleh Nebukadnezar balik ke Iraq, ke Babylon selama 300 tahun. Sebab ialah kandungan Talmud ya penuh dengan kebencian, pemusuhan kepada manusia-manusia yang lain selain daripada bangsa Yahudi. Supaya pemusuhan sidak tu dengan bangsa selain bangsa mereka, agama selain agama mereka, sebelum zaman Nabi Musa lagi. Ya, sebelum zaman Nabi Musa lagi. Ya,
supaya saya ada satu bangsa dan agama yang mampu hidup dengan mereka. Ya, hanya dengan orang Islam aja orang Islam dapat jaga sidak. Ya, tapi bila sidak jadi lebih, kita digigitnya balik. Benar kali kata pepatah Melayu, buat baik berpadah-padah, buat jahat jangan sekali. Mun kita berkuasa terhadap daknya, kita pun si boleh zalim dengan sidak. Karena hidayah yang milik Allah. Ya. Mun daknya tunduk kepada peraturan Islam, kita si boleh zalim dengan sidak. Ya, bukan bererti kalau daknya kalah perang lalu daknya boleh dibuat sesuka hati. Tidak. Ada peraturan yang ditentukan oleh agama. Ya, yang diperintahkan oleh agama hanyalah mencegah kezaliman yang mereka lakukan. Nabi SAW jiratnya orang Yahudi. Nabi SAW wafat dalam keadaan baju besinya masih di tangan jirannya orang Yahudi. Gadaian untuk baginda si ada makanan, baginda beli tepung daripada orang Yahudi, ya, si ada duit, digadai baju besinya. Nabi SAW menziarahi jiran Yahudinya yang waktu itu anaknya sedang sakit. Dan sakit ngembak nyawa. Nabi SAW mujuk anak berkenaan mengucap 2 kalimah syahadah. Karena baiknya hubungan kejiranan Nabi SAW dengan jirannya Yahudi tadi. Anak tu yang sakit nak mati itu disuruh Nabi ngucap masuk Islam. Ya, nya nangga muka bapaknya, nangga muka Nabi. Nangga muka bapaknya, nangga muka Nabi. Ujung-ujung bapaknya menyatakan, Ati' Abul Qasim. Ikutlah perkataan Abul Qasim, yakni Nabi Muhammad, wahai anakku, kata bapak orang Yahudi itu. Lalu anaknya mengucap 2 kalimah syahadah, memeluk Islam dan mati sebagai seorang Islam. Si ada dipaksa. Ya, yang tu bila kita sebut isu hubungan kita dengan agama lain, kita mesti tahu adab, peraturan yang ditentukan oleh agama kita. Jangan kita dikuasai oleh emosi. Kelak kita jadi sama macam sidaknya. Baik. Apa kata Al-Quran? Thumma atayna Musa al-kitaba tamaman 'ala allazi ahsana wa tafsilan likulli syai'in wa hudan wa rahmatan la'allahum biliqa'i rabbihim yu'minun. Kemudian kami telah turunkan, berikan kepada Musa kitab Taurat untuk menyempurnakan nikmat kami sebagai penjelasan bagi segala kebaikan yang hendak dilakukan untuk menjelaskan segala sesuatu sebagai petunjuk, sebagai rahmah. Mudah-mudahan mereka percaya, beriman bahawa ada pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi tuan-tuan dan puan-puan, dalam Al-Quran disebut banyak tentang ahli kitab. Disebut banyak tentang Yahudi dan Nasrani. Disebut banyak tentang Taurat dan Injil. Dan sebahagian yang disebut dalam Quran itu ada dalam Old Testament dengan New Testament. Tanya kita sidah. Ada sih dalam New Testament cerita tentang Jesus sebelumnya diangkat menjadi Nabi. Tang tiba-tiba udah besar aja cerita Jesus. Umur 30. Quran nyebut sebelum Jesus lahir lagi. Sebelum Isa AS lahir, dah disebut tentang keluarga Imran. Ya. Sebelum Maryam lahir, disebut tentang keluarga Imran. Sebagian tafsir menyebut nama bonda Maryam itu Hanna. Hanna orang putih apa tunggahnya? N-A-N-N-E. Disebut dalam surah Ali Imran tentang kelahiran Maryam. Hanna tu bernazar bahawa anak yang dalam perutnya itu kalau dilahirkan kelak akan diwakafkan, dijadi khadam kepada rumah suci. Tiba-tiba yang lahir itu anak perempuan. Dan anak perempuan itu bernama Maryam. Maryam tu lah yang melahirkan Isa AS. Cerita tu ada dalam Bible? Tidak. Ada dalam Quran. Nak menyebut betapa rapatnya hubungan kita dengan mereka. Rapat dari sudut apa?
dari sudut wahyu mentauhidkan Allah. Cuma masalah tidak, mereka telah menyeleweng daripada wahyu yang sebenar. Menyeleweng daripada wahyu yang sebenar. Itu masalahnya. Patutkah ada satu bangsa yang special, berhak pada tanah yang tertentu, dan orang lain si ada special dengan adanya? Bila kita nyebut kita bangsa special, orang anak kita resis. Tapi tiba-tiba ada agama dan bangsa yang resis dan diterima. Apakah itu agama Tuhan? Si mungkin. Karena di sisi Allah itu manusia semuanya sama. Yang membezakan ialah takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dalam ayat ini, Allah Azza wa Jalla menyebut tentang nikmat yang telah diberi kepada Bani Israel. Bahawa orang-orang yang melakukan kebaikan, beriman kepada Allah dari kalangan mereka, Allah akan beri nikmat yang tidak ada tolok bandingnya, dan di antara nikmat yang paling besar itu ialah diturunkan Taurat, dan sebagai tanda bersyukur atas nikmat Allah menurunkan Taurat itu, mereka wajib mentaati titah perintah Taurat. Dan di dalam Taurat itu wa tafsilan likulli syai', Allah Ta'ala menyatakan secara terperinci yang mana satu halal, yang mana satu haram, yang mana perintah, yang mana larangan, yang mana akidah. Di samping itu disebut hudan wa rahmah, petunjuk dan rahmah yang membawa mereka ke jalan yang benar dan memberitahu mereka tentang perkara-perkara yang buruk yang mesti dijauhi oleh mereka. Ya, tetapi Allah Ta'ala sebut pada hujungnya la'allahum biliqa'i rabbihim yu'minun. Ya, maka semua yang disebut di dalam Taurat itu, kalaulah mereka beriman kepada hari kebangkitan, hari pembalasan, ya, maka pasti mereka akan taat kepada titah perintah Tuhan. Supaya agama langit, agama samawi, perintahnya sikit aja. Taat kepada Tuhan, apa sebab? Esok ada hari kebangkitan. Ya. Sebab ya, kita jangan cepat putus asa. Apa kena orang-orang jahit tu sentiasa benar? Tuhan saya dapat balaskah? Tidak. Kita bukan berjuang situ aja. Nun. Ada hari akhirat. Punya terlepas di dunia tu, akhiratnya saya akan terlepas. Dan orang-orang Yahudi tahu perkara tu. Supaya adanya takut mati. Supaya adanya takut mati. Dengan pelbagai cara, mereka mahu menyelamatkan nyawa mereka. Dengan pelbagai helah, mereka akan khianat dan menipu orang-orang yang tidak sehaluan dengan mereka. Junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dibantu oleh wahyu pun berani adanya khianat dan berani mereka melawan. Ya, apalagi kita manusia akhir zaman tu lagilah sik dipandang oleh mereka. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan, ayat 155 Allah Ta'ala menyatakan wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaquh la'allakum turhamun. Dan inilah kitab Al-Quran yang kami turunkan dengan penuh barakah. Ikutilah ia dan bertakwalah kamu agar kamu mendapat rahmat. Sekali lagi disebut. Ya, apakah yang Allah Ta'ala turunkan kepada kita yang paling baik? Tidak ada lain. Quran. Quran. Bacalah, hayatilah, fahamilah, amalkanlah titah perintah Allah yang ada di dalam Al-Quran. Karena Al-Quran itu nikmat Allah yang paling besar kepada kita. Kitabun anzalnahu mubarakun. Kitab yang kami turunkan yang penuh barakah. Tidak ada lebih daripada Quran yang ada keberkatan. Kata Syekh Sa'di, di dalam Al-Quran itu penuh kebaikan yang banyak, ilmu yang luas, daripadanya lah datang pelbagai ilmu yang lain, daripadanya lah datang segala kebaikan dan keberkatan dan kebaikan. Di dalamnya lah disebut segala hukum dan maslahat untuk manusia. Padanya lah dinyatakan tentang keburukan-keburukan yang mesti dijauhi oleh manusia.
Apa sebab Allah Ta'ala sebut kita tu? Ya, ini disebut dalam ayat yang ke-156. Antaqulu innama unzilal kitabu ala ta'ifatain min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin. Kami turunkan Al-Quran itu agar kamu tidak mengatakan kitab itu hanya diturunkan kepada dua golongan sebelum kami, yakni Yahudi dan Nasrani, dan sesungguhnya kami tidak memerhatikan apa yang mereka baca. Ya, kita dah ada alasan. Mungkin ada orang beralasan agama Yahudi Nasrani untuk kaum yang tertentu. Agama Yahudi untuk bangsa Yahudi. Ya, agama Nasrani untuk orang-orang Yahudi sebenarnya, sebagai penerusan bagi ajaran-ajaran yang dibawa oleh Nabi Musa alaihissalam. Ya, tapi apa kena yang bukan Yahudi tiba-tiba menganut agama Nasrani? Itulah penyelewengan daripada yang awal. Ya, sebab ya kita nanya, apa kena orang Yahudi bersunat? Tanya Bani Israel, dan yang ikut syariat Taurat. Dalam Injil pun ada. Apa kena yang bukan Yahudi si bersunat? Oh, daknya bukan Bani Israel, Gentiles. Bukan Yahudi. Jadi daknya ada pengecualian. Pelik juga syariat Tuhan. Orang Melayu dengan orang Melano sama hukum. Bolehkah? Orang Melayu sembahyang subuh 2 rakaat. Melano 3 rakaat. Boleh? Cik mungkin. Ya, tiba-tiba daknya yang Bani Israel mesti bersunat. Yang bukan Bani Israel dikecualikan jangan bersunat. Kita orang si percaya nak. Coba tak tanya. Tak bersunat si. Kita Kristian kan. Ada si dalam kitab suci kita bahawa Nabi kita bersunat. Jesus bersunat. Mun Jesus bersunat, kena saya ikut Jesus. Bukankah Jesus yang terbaik untuk diikuti? Dan sudah pasti kita ngikut yang terbaik. Ya, maka disialah berlaku tafsiran-tafsiran yang menyimpang daripada ajaran yang asal yang ada pada kitab yang terdahulu. Ya. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Allah Ta'ala sebut dalam ayat 156, ya, sebagai bukti tidak ada alasan untuk kita menyatakan bahawa kita si nerima kitab. Ya, si ada alasan untuk menyatakan, oh, Taurat untuk yang Yahudi, Injil untuk Nasrani, kita tak ada apa-apa. Tidak. Kita telah diturunkan Al-Quran oleh Allah Subhanahu wa taala untuk jadi petunjuk kepada semua golongan. Akhir sekali ayat yang ke-157. Au taqulu law anna unzila alaina al-kitabu lakunna ahda minhum faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudaw wa rahmah faman azlamu mimman kadzdzaba biayatillahi wa sadafa anha sanajzil ladzina yasdifuna an ayatina su'al azabi bima kanu yasdifun. Atau agar kamu tidak mengatakan, jika kitab itu diturunkan kepada kami, sudah tentu kami lebih mendapat petunjuk daripada mereka. Sesungguhnya telah datang kepadamu penjelasan yang nyata, petunjuk dan rahmat daripada Tuhanmu. Siapakah yang lebih zalim daripada orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah dan berpaling daripadanya? Kelak kami akan memberi balasan kepada orang-orang yang berpaling daripada ayat-ayat kami dengan azab yang berat kerana mereka selalu berpaling. Ya, jadi tuan-tuan dan puan-puan, soal wahyu Allah Subhanahu wa taala suatu yang manusia tidak ada alasan untuk menyatakan wahyu tidak sampai kepada mereka. Ya, Al-Quran adalah wahyu untuk semua manusia. Ya, wa in kunna an dirasatihim laghafilin, kata Syekh As-Sa'di, ya, jangan kamu kelak berkata tidak turun kepada kami kitab. Ya, tidak ada ilmu dan pengetahuan kepada kami, sedangkan telah turun Al-Quran untuk kamu. Ya, jadi tidak ada alasan untuk menyatakan Allah tidak pernah menurunkan panduan untuk manusia itu sendiri. Ya, sanajzil ladzina yasdifuna an ayatina su'al azab. Kelak kami akan beri balasan kepada orang-orang yang menyeleweng daripada jalan-jalan kami.
Ya, bahawa orang yang menyeleweng daripada jalan kami akan diberi balasan sebagaimana penyelewengan yang telah mereka lakukan. Syekh As-Sa'di rahimahullahu ta'ala menyatakan, ayat ini, ayat 157, adalah dalil untuk menunjukkan bahawa ilmu Al-Quran adalah ilmu yang paling baik, ilmu yang paling barakah, ilmu yang paling luas, karena ia membawa kepada jalan yang lurus, membawa kepada petunjuk yang sempurna, yang jelas kepada semua manusia. Sebab ya, kalau kita nak cari hidayah Tuhan, baca Quran. Baca Quran. Jangan tunggu bulan Ramadan baru kita gagu nak baca, mau nak hatam. Ya, habis bulan Ramadan, habis. Nunggu mun ada umur lagi baru baca balik. Tidak. Ya. Al-Quran, kurniaan Allah yang paling besar untuk kita. Sanajzil ladzina yasdifuna an ayatina su'al azabi bima kanu yasdifun. Kelak kami akan memberi balasan kepada orang-orang yang berpaling daripada ayat-ayat kami dengan azab yang berat, kerana mereka selalu berpaling. Kita ada alasan untuk menyatakan, ya Allah, saya tahu hukum kita, ya Allah. Quran dah ada. Quran dah ada. Nok lain berjilid-jilid kita baca. Facebook siang malam kita baca. Ayat Quran kita mampu baca. Apakah ia jadi alasan? Tidak. Tidak ada alasan. Ya, jadi Al-Quran itu adalah ilmu yang paling sempurna. Akhir sekali, daripada ayat ini juga menunjukkan kepada kita ahli kitab itu hanyalah Yahudi dan Nasrani. Ya, ada nok lain. Jangan ada orang pandai-pandai nyebut Hindu ahli kitab juga, Buddha ahli kitab juga. Apa sebab adanya ahli kitab? Adanya ada kitab. Nang ada kitab, bukan kitab ya. Yang dimaksudkan kitab ya ialah wahyu yang turun daripada langit. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.